Hello, daꞈ jaˇ ve mvuhˇ shawˉ naꞈ, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, teˇ g'aˇ le le htaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ meh. Yaꞈ nyi 21 hk'awꞈ, November ha pa 5 nyi, shiˉ peuˬ 5 nyi, suh nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ g'aꞈ mi la peuˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon ngaˬ hui ve co ha ve tawˇ hkawˇ, co ha caˇ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 7, ka naˉ 2 hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, nawˬ hui shu htaꞈ venˇbaˆ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, shu nawˬ hui htaꞈ venˇbaˆ k'awꞈ taˍ laˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ hui shu htaꞈ tsuhˇ piˇ kawˍ piˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, shu nawˬ hui htaꞈ k'awꞈ tsuhˇ laˇ kawˍ laˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ te ve hk'e nawˬ geh k'awꞈ k'awꞈ la tuˬ yoˬ. Yaˇ nehˬ hpehꞈ leh cuˇ yehˬ lo liꞈ g'a henˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Newton taˆ lawˇ tehꞈ k'oˆ ve, Newton meh ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ g'aˇ ca mawˬ taˉ ve awˬ liˇ shehˆ maˬ teˇ maˬ ve awˬ lawn htaꞈ g'a henˇ taˉ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le k'oˆ k'o, Every action has equal and opposite reaction. Ngaˬ hui te ve teˇ ceuˬ le le, ngaˬ hui te ve hk'a shuˍ teˇ hpawˇ lo k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la tuˬ cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve. Tawˇ pa haˉ k'o k'o, tcuhˉ k'ehꞈ bawˇ shiˍ teˇ shiˍ htaꞈ nawˬ hkui sheh te haw teˇ leh coˇ g'oꞈ pa htaꞈ hteˆ piˇ ve chaw, nawˬ hteˆ hehnˇ k'o, heuˆ hehnˇ leh k'awꞈ la ve kaꞈ hehnˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Te-a ve hk'e le k'awꞈ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ naˉ, hk'a te-a ve hk'a peu-eˬ lehˬ k'awꞈ la ve deˇ deˇ yoˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'e le ve dawˇ hk'aˇ htaꞈ yawˇ maˇ k'oˆ sheˍ htaˇ kaꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˍ taˉ laˇ peuˬ ve yoˬ law. Chi teˇ hkui g'aw k'ai taˍ ve Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 7 ka naˉ 2, Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 4 24, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 6 38 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ hui shu htaꞈ tsuhˇ piˇ kawˍ piˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, shu nawˬ hui htaꞈ k'awꞈ tsuhˇ laˇ kawˍ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve. Nawˬ shu htaꞈ te piˇ ve hk'e shu nawˬ htaꞈ te laˇ tuˬ ve, nawˬ te ve hk'e nawˬ geh k'awꞈ k'awꞈ la tuˬ yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'oꞈ pa htaꞈ nawˬ ve laꞈ tsuhˆ pui te leh chuˬ hpehˇ ve chi awˬ g'aˇ keu leh g'aˇ hteꞈ chuˬ k'o, nawˬ ve laꞈ sheh lehˬ naˬ jaˇ tuˬ yoˬ. Awˬ g'aˇ maˇ keu leh a yehˉ chuˬ k'o, nawˬ ve laꞈ sheh maˇ naˬ. Awˬ g'aˇ keu hehˇ k'o naˬ hehˇ ve, awˬ g'aˇ maˇ keu hehˇ k'o maˇ naˬ hehˇ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ k'o ngaˬ hui te ve teˇ hpaˍ kaꞈ oˇ hk'a shuˍ ngaˬ hui hpawˇ lo te piˇ ve hehˇ k'o, k'awꞈ k'awꞈ la ve kaꞈ hehˇ ve yoˬ. Dawˇ hk'aˇ chi teˇ maˬ chi hk'aˬ hk'e ve teˇ hpaˍ hk'aw ca mawˬ ca hawˍ daꞈ la le k'o, cuˇ yiˍ ca ve, cuˇ yiˍ ca ve liꞈ henˇ ve, maˇ maˇ henˇ k'o, maˇ maˇ shiˍ la ve, leˬ guiˇ ve le sport leˬ guiˇ ve, kiˇ laˇ te ve, kiˇ laˇ te ve k'oˆ ve kaꞈ oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ. G'aˇ hteꞈ kuiˬ tawˆ leh g'aˇ hteꞈ te jawˬ k'o, g'aˇ hteꞈ cheuˬ la k'o, champion k'oˆ ve chaw hpehꞈ la g'a ve. Oˇ ve hk'a shuˍ G'uiˬsha geh k'ai leh oˉ k'oˍ pui bon lawˬ kuiˬ G'uiˬsha geh k'ai ve teˇ yanˇ kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ gu k'ai k'o, nawˬ teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ g'a. G'uiˬsha geh nawˬ teꞈ chiˉ maˇ yuˬ k'ai k'o, G'uiˬsha kaꞈ nawˬ htaꞈ teꞈ chiˉ maˇ piˇ laˇ. Nawˬ ve nyi ma yehˬ miˉ maˇ hpaw k'o, G'uiˬsha kaꞈ nawˬ ve nyi ma hk'aw teꞈ chiˉ maˇ keu laˇ. K'o, dawˇ hk'aˇ chi teˇ hpaˍ hk'a peuˬ k'oˆ ve chaw hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ chehˇ taˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ ve, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ lo sha hteˇ lonˉ teˇ g'aˇ cawˬ ve awˬ lawn htaꞈ g'a g'aw ve, Rockefeller tehꞈ meh ve ceˇ. Rockefeller meh ve chaw chi awˬ yawˇ ve a shaꞈ 30 hk'awꞈ hpehˇ htaˇ kaꞈ paw sha jaˇ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ ve a shaꞈ 53 hk'awꞈ g'a htaˇ, oˇ ca k'oˆ maˇ peuˬ hk'aˇ kaꞈ gaˬ paw sha jaˇ law. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ awˬ hk'aw lo htaꞈ ma hpehꞈ la le k'o, alopecia tehꞈ k'oˆ ve, a naˍ teˇ ceuˬ cawˬ la ve, a naˍ oˇ ve chaw yawˇ ve oˉ k'oˍ mvuh g'aw hpu piˍ leh, 53 hk'awꞈ ve chaw teˇ g'aˇ chaw a shaꞈ 80 90 hk'awꞈ chaw teˇ g'aˇ hk'a shuˍ mawehˇ ve ceˇ, awˬ g'uiˬ k'oˆ teˇ hpaˍ cawˬ mawehˇ ve, hk'aˬ ve naˆ tsuhˇ gu kaꞈ maˇ g'a, hk'aˬ hk'e te kaꞈ maˇ g'a. Teˇ nyi teˇ nyi yawˇ awˬ paˇ lo chehˇ leh haꞈ shaˉ piˇ awˬ ceˬ te piˇ ve, ca taw teˇ nyi yawˇ htaꞈ gu ve saˍ laꞈ g'awˬ a chi yawˇ nyi ma sha la tuˬ awˬ pon, naˆ tsuhˇ gu ve ceh tiˉ maˇ heˆ. Bon yehˬ kaꞈ k'ai bon hkawˇ ca na-e coˇ kaꞈ ca na-e tuˬ loˍ ve, yawˇ teˇ co bon yehˬ maˇ k'ai jaw. Yaꞈ hk'aˇ, oˇ teˇ shiˉ lehˬ yawˇ ve haꞈ shaˉ paˍ teˇ hpaˍ shiˍ leh bon yehˬ k'ai bon hkawˇ ca na-e ve, bon yehˬ hk'aw lo maˍ laˇ ve bon hkawˇ chi, nawˬ to htaꞈ haꞈ ve hk'e nawˬ awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw htaꞈ haꞈ-oꞈ. Nawˬ geh lo cawˬ ve awˬ ceuˬ shu htaꞈ ha k'aˉ piˇ-oˆ, shu htaꞈ ga piˇ-oˆ, shu loˍ ve htaꞈ te piˇ-oˆ k'oˆ ve bon hkawˇ g'a kaˇ ve, yawˇ awˬ pon a jaˇ. Yawˇ ve a shaꞈ 53 hk'awꞈ gaˬ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ, g'a tuˬ tiˉ dawˇ nyi leh g'a tuˬ tiˉ te-a taˍ ve, piˇ tuˬ ve ceˇ kaꞈ maˇ dawˇ nyi-a taˇ. Bon hkawˇ chi htaꞈ yawˇ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ a htoꞈ ma k'awꞈ te le. Oˇ, yawˇ k'awꞈ la leh, university co yehˬ liꞈ henˇ co yehˬ lonˉ teˇ hpaˍ te tuˬ ve, naˆ tsuhˇ yehˬ lonˉ teˇ hpaˍ te tuˬ ve, naˆ tsuhˇ teˇ hpaˍ te tawˆ tuˬ ve teˇ hpaˍ le, hpu taˇ teˇ hpaˍ yawˇ hpu cawˬ ve hk'a peu-eˬ yuˬ leh ga piˇ ve yoˬ. Ga piˇ te piˇ ve, penicillin te tawˆ la ve, naˆ tsuhˇ chi penicillin te tawˆ la ve, yaꞈ hk'aˇ naˆ tsuhˇ chi ve k'awꞈ caˉ leh, hk'a biˇ k'awꞈ te tuˬ ve a suˉ yaꞈ hpu piˇ maˇ g'a ve awˬ yanˇ htaˇ, yawˇ chi Rock Conference chi yawˇ ve hpu yuˬ leh oˇ kaˬ lo kaꞈ hk'a biˇ foundation k'awꞈ teh piˇ ve, shu aꞈ ga piˇ ve, a naˍ g'aꞈ ca tuˬ ve, naˆ tsuhˇ te tawˆ tuˬ ve, research te ve, henˇ ve jawˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ hpu hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ k'awꞈ tanˇ piˇ a ve yoˬ ceˇ. Yawˇ nyi ma sha la ve, yawˇ naˬ ve chi kaꞈ na-e la ve, yawˇ 53 hk'awꞈ gaˬ htaˇ yawˇ suh tuˬ awˬ pon gu teh-oˬ ve, k'awˇ kaꞈ tuˬ kuiˬ kaꞈ gu teh-oˬ ve, yaꞈ hk'aˇ bon hkawˇ htaꞈ yawˇ na yuˬ leh yawˇ hk'aw lo cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi awˬ bon maˇ maˇ chaw yaˇ laiˉ g'aˇ htaꞈ k'awꞈ te piˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ leh meuˇ yawˇ ve a shaꞈ chi awˬ hk'aˬ ma hk'a gaˬ g'a k'awꞈ teꞈ, 98 hk'awꞈ hk'a gaˬ a shaꞈ k'awꞈ caˉ teꞈ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve, yawˇ piˇ a ve hk'e le. Yawˇ geh cawˬ ve mawˇ jeˬ yawˇ g'a tuˬ teˇ te htaˇ yawˇ a naˍ kaꞈ yawˇ g'a-e ve, yaꞈ hk'aˇ yawˇ geh lo cawˬ ve mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ shu htaꞈ ha k'aˉ leh shu htaꞈ piˇ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ leh meuˇ k'o a naˍ kaꞈ mehˇ ve, nawˬ piˇ ve hk'e le nawˬ k'awꞈ g'a tuˬ yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve chi, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ tehˬ awˬ na cawˇ jaˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve chi ve htaꞈ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te leh henˇ yuˬ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo kaꞈ chi hk'e g'a mawˬ taˍ ve yoˬ. Chaw nyiˇ g'aˇ awˬ lawn g'a mawˬ ve awˬ lawn peu teˇ g'aˇ lehˬ, Eˇsaˍtaˆ liꞈ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve, Suˇsaˍ hawˉ yehˬ awˬ hk'aw lo ve a maꞈ lonˉ Haˍmaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Aˍsuˍruˆ kaꞈ yawˇ htaꞈ taˍ uiˍ jaˇ ve pa taw, yawˇ hk'aw yawˇ dawˇ uiˍ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ Yuˇdaꞈ hk'aˬ hk'e ceh ceh dawˇ uiˍ le k'o, jawˇmawˇ hawˉ yehˬ hk'aw lo laˬ k'o, jawˇmawˇ lonˉ oˉ k'oˍ pui ve hk'a shuˍ, hk'a peu-eˬ g'a oˉ k'oˍ pui tuˬ g'a te ve. Oˇ kaˬ lo Yuˇdaꞈ chaw Mawˬdaˍgehˇ k'oˆ teˇ g'aˇ oˉ k'oˍ maˇ pui piˇ, k'awehꞈ maˇ te piˇ pa taw, yawˇ chaꞈ keu ve, tiˇ pehˍ tuˬ ca ve, awˬ hk'aˇ ca ve, awˬ Yuˇdaꞈ chaw tehꞈ shiˍ htaˇ, hk'aˬ ve teˇ nyi hk'aˬ ve teˇ yanˇ gaˬ k'o, suhˆ hkuiˉ dawˇ hk'aw lo te leh tiˇ pehˍ tuˬ ve awˬ hk'aˇ te leh jawˇmawˇ geh laꞈ maꞈ yuˬ leh cuˬ nyiˉ leh liꞈ hpehˇ leh awˬ nyi awˬ haˉ tiˍ teh ve. Oˇ ve awˬ yanˇ htaˇ Mawˬdaˍgehˇ kaꞈ shiˍ leh awˬ shaˍ ma Eˇsaˍtaˆ k'oˆ piˇ leh, caˇ tuˬ ce bon lawˬ leh jawˇmawˇ geh k'ai leh, Eˇsaˍtaˆ kaꞈ jawˇmawˇ awˬ kuˬ caˍ leh, yawˇ loˍ ve awˬ ceuˬ yawˇ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ leh meuˇ a htoꞈ ma hpehꞈ la le k'oˆ, Haˍmaˍ chi Mawˬdaˍgehˇ htaꞈ hpeh chiˇ tuˬ 50 shawꞈ ve yehˬ hkuiˉ dawˇ lonˉ ti taˍ ve, Mawˬdaˍgehˇ htaꞈ hpeh chiˇ tuˬ ti taˍ ve suhˆ hkuiˉ dawˇ lonˉ oˇ ve awˬ hk'aw lo, awˬ leh meuˇ Haˍmaˍ yawˇ htaꞈ hpeh chiˇ piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ taˍ ve yoˬ. A shu yawˇ tcuh yawˇ ngawˇ, a shu yawˇ hk'e yawˇ ngawˇ, a shu yawˇ va yawˇ yaw k'oˆ ve hk'a shuˍ, shu luˬ tuˬ te leh, shu aꞈ te sheˆ tuˬ dawˇ nyi chehˇ ve Haˍmaˍ lehˬ, yawˇ hk'aˬ ma gu k'o chi ma yawˇ g'a k'awꞈ hkanˍ ve yoˬ. Mawˬdaˍgehˇ leh Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ ve mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ htaꞈ jawˇmawˇ aꞈ piˇ tuˬ k'oˆ a ve, awˬ leh meuˇ k'o yawˇ ve mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ, Haˍmaˍ ve mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ Mawˬdaˍgehˇ k'awꞈ g'a k'ai ve. K'oˆ gaˇ ve awˬ shu luˬ tuˬ te tuˬ dawˇ a ve chaw teˇ g'aˇ awˬ leh meuˇ yawˇ luˬ k'ai ve yoˬ. Nawˬ te ve hk'e nawˬ geh k'awꞈ k'awꞈ la ve yoˬ. Nawˬ shu aꞈ tsuhˇ piˇ kawꞈ piˇ ve hk'e le, shu nawˬ aꞈ k'awꞈ tsuhˇ k'awꞈ kawꞈ laˇ tuˬ ve, nawˬ shu aꞈ venˇbaˆ taˍ k'o shu aꞈ nawˬ venˇbaˆ k'awꞈ taˍ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi ve htaꞈ taˇ leunˇ mehˍ. Chi pa taw teˇ nyi le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ te na ve aꞈ taˇ te, maˇ k'oˆ cawˇ ve aꞈ taˇ k'oˆ. Maˇ te na ve aꞈ te k'o nawˬ geh lo maˇ te na ve g'a hkanˍ tuˬ ve, maˇ yaw cawˇ ve tawˇ nawˬ yaw k'o nawˬ geh lo k'awꞈ k'awꞈ la tuˬ ve, hk'a peu-eˬ g'a g'oꞈ pa hk'e le yoˬ. Yaꞈ sheh Newton ve taˆ lawˇ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'a shuˍ yoˬ. Nawˬ hehˉ chehˇ te k'o nawˬ geh hehˉ chehˇ k'awꞈ la tuˬ ve, nawˬ daꞈ ve te k'o daꞈ ve nawˬ geh gaˬ la tuˬ ve, nawˬ shu htaꞈ haꞈ k'o shu g'a nawˬ k'awꞈ haꞈ laˇ tuˬ ve, Haˍmaˍ htaꞈ nyi leh ngaˬ hui maˇ g'a yaꞈ tuˬ henˇ yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ awˬ hk'aw leh 1 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 17 ka naˉ 8 te leh 16 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve, Siˉdonˍ venˇ hk'aw lo chehˇ ve mehˇchawˇma awˬ e awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Meuꞈ ve kaˆ ve awˬ yanˇ htaˇ awˬ leh meuˇ shaˍ chu hk'e tawꞈ, naˍ manˇ bawˆ hk'aw lo cawˬ taˍ ve awˬ leh meuˇ ve naˍ manˇ shaˍ chu leh awˬ leh meuˇ ve jawˬ meuˇ, chi ve htaꞈ yawˇ nehˬ chaw aˬ htoꞈ ma te le maˇ caˇ-oˬ. G'uiˬsha ve chaw Eˇliˇyaꞈ htaꞈ caˍ piˇ ve yoˬ. Awˬ lawn peuˬ yawˇ aˬ htoꞈ ma te piˇ ve le. Yawˇ cawˬ ve awˬ leh meuˇ yawˇ cawˬ ve caˇ tuˬ Eˇliˇyaꞈ htaꞈ caˍ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, cawˬ ve oˇ ve chi maˇ k'aꞈ maˇ maˇ la, yawˇ k'aꞈ maˇ yawˇ k'ai leh meuꞈ ve kaˆ ve peuˬ htaˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ loꞈ-e ve, hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ loꞈ-e ve, maˇ yawˇ k'ai ve awˬ bon oˇ ve g'a tuˬ awˬ pon, oˇ ve k'awꞈ la tuˬ awˬ pon awˬ lawn peuˬ aˬ htoꞈ ma te le. Yawˇ maˇ sheˉ lai ve awˬ hk'aw G'uiˬsha htaꞈ yuˬ leh awˬ lawn peuˬ piˇ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma te kaꞈ te, ngaˬ hui te ve hk'e ngaˬ hui geh k'awꞈ k'awꞈ la tuˬ ve, chaw teˇ g'aˇ yawˇ awˬ yawˇ sheˍ ve hk'e le g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve, tawˇ hkawˇ chi ve awˬ tehˬ awˬ na cawˇ jaˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ shaˍ tiꞈ te sheˍ. Awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui te taˍ ve kanˉ teˇ ceuˬ le le lehˬ, ngaˬ hui geh lo teˇ yanˇ yanˇ gaˬ k'o, k'awꞈ k'awꞈ la tuˬ ve deˇ deˇ hpehꞈ ve pa taw, shu htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ, maˇ g'a te tuˬ, maˇ g'a k'oˆ tuˬ, maˇ g'a yaw tuˬ, maˇ g'a nyiˉ tuˬ, maˇ g'a fawˉ tuˬ, maˇ g'a baˆ tuˬ, shaˍ tiꞈ te. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 7 12 awˬ hk'aw lo shu nawˬ hui htaꞈ te laˇ piˇ lawˬ gaˇ ve hk'e nawˬ hui htawˇ shu htaꞈ oˇ hk'e te piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ kaꞈ tanˇ leuˉ le. Leuˉ leh mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ cawˬ gaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi miˬguiˬ hk'oˆ nawˬ haꞈ shaˉ leh maˇ hpehꞈ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ cawˬ gaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi miˬguiˬ hk'oˆ lo nawˬ g'a te ve yoˬ. Nawˬ tanˇ ve nawˬ luˬ ve awˬ ceuˬ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo cawˬ tuˬ yoˬ. Daꞈ ve kanˉ hk'a te ve hk'a peuˬ kaꞈ nuˇ kaˬ lo nawˬ g'a tuˬ ve awˬ bon teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ te-a k'o maˇ g'a, te-a k'o g'a ve yoˬ. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui nyi ma hk'aw dawˇ nawˇ taˍ sheˍ. Te hpehꞈ ve hk'e, yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon leuˉ leh daꞈ ve htaꞈ te-a ve awˬ lawn k'o, ngaˬ hui nyi ma maˇ luˬ ve k'o, awˬ yanˇ gaˬ k'o, ngaˬ hui g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ. Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ ve 6 k'awꞈ naˉ k'aw la 10 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw nyi ma maˇ luˬ k'o, awˬ yanˇ gaˬ k'o g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ k'oˆ ve chaw, hk'a te ve hk'a peu-eˬ ngaˬ hui geh teˇ pawˆ k'awꞈ k'awꞈ la tuˬ cawˬ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui geh lo k'awꞈ la ve maˇ g'a k'awꞈ la sheˍ htaˇ, ngaˬ hui te ve kanˉ ngaˬ hui geh lo maˇ g'a k'awꞈ la sheˍ htaˇ, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ gaˇ le, aˬ htoꞈ ma heuˆ gaˇ le, aˬ htoꞈ ma shiˍ gaˇ le, nawˬ hk'aˬ hk'e te chehˇ gaˇ le. Nawˬ heuˆ gaˇ hpehꞈ gaˇ te gaˇ ve chi nawˬ geh maˇ k'awꞈ la sheˍ htaˇ awˬ lawˉ peuˬ nawˬ awˬ lawˉ peuˬ te piˇ-a tuˬ loˍ ve yoˬ. Nawˬ te piˇ-a k'o, awˬ yanˇ gaˬ k'o, nawˬ ngaˬ geh k'awꞈ la tuˬ cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw, nyi ma hk'aw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ hk'a leh keu taˍ sheˍ. Nawˬ te ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ nawˬ geh k'awꞈ k'awꞈ la tuˬ yoˬ. Bawˆ peu-a ve hkaˆ ce, bawˆ peu-a ve hawˉ ma shiˍ, bawˆ tawˆ-e ve naˆ shiˍ tiˉ k'o, nawˬ geh maˇ k'awꞈ la-o k'oˆ kaꞈ, nawˬ te ve kanˉ hk'a peu-eˬ chaw teˇ pawˆ mvuhˇ haw aˉ cawˬ law hk'e le cawˬ leh nawˬ geh teˇ pawˆ k'awꞈ k'awꞈ la tuˬ cawˬ ve pa taw, nawˬ geh lo k'awꞈ la htaˇ nawˬ hk'aˇ-ehˍ chehˇ-ehˍ G'uiˬsha-oˬ ve tehꞈ maˇ g'a k'oˆ tuˬ awˬ pon, teˇ nyi le a shaꞈ teꞈ htaˇ cawˇ ve daꞈ ve htaꞈ ceh tiˉ te tuˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ nyi ma gu leh te-oˬ tehꞈ yaꞈ nyi teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw lo ngaˬ hui nawˇ la peuˬ. Zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ tcuh laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Teˇ nyi ma te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ pon k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui te ve kanˉ awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e g'a hpuˇ tuˬ naˬ, hk'aˬ hk'e hpehꞈ la tuˬ naˬ maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha-oˬ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˇ ve daꞈ ve htaꞈ tiˉ te tuˬ ngaˬ hui htaꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo maˍ laˇ peuˬ ve pa taw, yaꞈ nyi teˇ nyi ngaˬ hui cawˇ ve daꞈ ve htaꞈ ceh tiˉ te puiˉ la tuˬ ngaˬ hui ve mawꞈ k'aw, meuˇ g'uiˬ ha tehˬ ngaˬ hui ve nyi ma dawˇ hk'aˇ, ngaˬ hui ve hkui sheh laꞈ sheh hk'a peu-eˬ daꞈ ve cawˇ ve htaꞈ tiˉ te puiˉ tuˬ G'uiˬsha k'aˉ leh ga laˇ sheˍ. A shaꞈ hu ve kanˉ hk'aˬ hk'e ve teˇ ceuˬ htaꞈ g'a te ve htawˇ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha caˍ laˇ k'o g'a caˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ga laˇ k'o awˬ bon g'a tuˬ yoˬ k'oˆ ve nyi ma htaꞈ veuꞈ deh taˍ leh, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ hu ve kanˉ htaꞈ te puiˉ hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. G'uiˬsha htaꞈ maˇ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, awˉ lawˉ peuˇ g'a te k'o, awˬ peuˇ a laˇ keu maˇ k'o, cuˇ yiˍ cawˬ k'o, shu awˬ hk'oˆ awˬ k'awehꞈ te k'o, hk'awˇ caˇ, naˆ caˇ, heˍ caˇ, hkanˍ caˇ k'o g'a caˇ tuˬ yoˬ tehꞈ dawˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui g'a caˇ g'a dawˬ ve awˬ bon lehˬ, hkanˍ caˇ htehˆ caˇ ve awˬ hk'oˆ lo maˇ cawˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh, ngaˬ hui g'a gaˇ ve awˬ bon shu htaꞈ k'awꞈ te piˇ ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ g'a hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ yonˍ ve teˇ ceuˬ hk'a biˇ cawˬ tcuh laˇ teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ kuiˬ htaꞈ sheh yuˬ laˇ sheˍ. Naˬ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ ha k'aˉ leh gu na-e laˇ-oˆ. Gu na-e maˇ g'a-o ve a naˬ g'a hkanˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ ceuˬ piˇ laˇ. Chaw mawˇ aˬ poˍ a pi teˇ hpaˍ htaꞈ caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ chehˇ a cawˬ sha tuˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ ve hk'e, yehˬ k'a teˇ maˬ le le kaꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ tcuh laˇ-oˆ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ maˍ sha leh na yuˬ puiˉ hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Hk'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le hk'aw lo uiˍ la daꞈ la ve awˬ bon piˇ laˇ tuˬ pon maˇ k'oˆ, yaꞈ kuiˬ g'a nuˇ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ tuˬ awˬ pon, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ chehˇ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha-oˬ, nawˬ geh ngaˬ hui bon lawˬ leh lawˬ hkawˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ G'uiˬsha ve bon shinˉ hk'a biˇ k'awꞈ caˇ leh na laˇ piˇ-oˆ mehˍ.